Ва дагъы да айрыча этилеген ишлер, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бу Рамазан айны ахырынчы 10 гечесинде этген иътикафдыр. Иътикаф деп айтагъан зат — адам ният булан межитде турмакъ. Адам юрегин дюнья ишлеринден айырып, Аллагь булан байламакъ юрегин. Дюнья ишлерин къоюп, межитге гелме де гелип, ибадат булан белсенмек, ибадат булан машгъул болмакъ, Къуран охумакъ, зикрулар этмек, дуалар этмек, намазлар къылмакъ, шогъар айта иътикаф деп. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Рамазан айны 10 гечесин, бир гюнюн, бир гечесин къутгъармагъан кюйде иътикаф этип оьтгере болгъан. Оьзю бу дюньядан гетгинчеги Рамазан айда 20 гечесин иътикафда оьтгерген деп эсгерилип геле Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Бу Рамазан айны ахырынчы 10 гечесин савлай межитде туруп болмай бусакъ, 10 гюнюн, 10 гечесин, адам хотя бы оьзюне бир айрыча бир гесек салмагъа тарыкъ, шунча заман межитде туражакъман деп айтып. Башгъа гюнлерден эсе бираз артыкъ болмагъа герек бу Рамазан айны ахырына. Межитде турагъан вакътибиз де, этеген ибадатыбыз да, охуйгъан Къураныбыз да, башгъа тюрлю затларыбыз да. Бу Рамазан айны ахырын бираз зат кёп оьтгермеге тарыкъ ибадат булан.